thir tu te chi bai ule US missile in China jetat kwal zak zak tamai boru ka tang chho ta hle ni US le China inkar thu hi soi kher lo point kan thedeu vek towa rampan hi te inzom na chiat lai ber kan thleng chho me kan ni ber hi heng rampan hi te chanchin hi voidoi lo kan soi towa ni atharangin chanchin po hi athar vezela voin okas ni som khan an lo in do man trip maya engthil nge thleng zel don ti po hi soya har ta hle mai United States Health Secretary Alex Azar chu nithum cham turin Taiwan khopui Taipei thleng towa China chuan he thil hi alo du lo khop mai Alex Azar cham chung hian engthil nge thleng don hriat ani lo China hian a jet chuan vor te thlo chua tir reng towa US sipai te po anin ring ta hle voino kas ni som khan US cabinet member hian Taiwan sarkar huai tu poimo tak tak te akom nuala China laka anzalen thei dan tur kong om thei tur te an soi ho rin ani tuntruma US cabinet member in atlo hi avoi khatna ania rampani te inkara chuan thil chin chiatla takani kumsang khat zakwa somsari pakwa khan US chuan China du sakin Taiwan ne na inzomna alo chu chat to a Beijing nen in sum don ton na an nei zuya ma se khovel hi amuma a vir reng boka ain her danglam vezela voina chuan China ne na inzom na chu chat le ta zokin US hian Taiwan chu ain mong zom puita ani zok hi China chuan ram anga achiar le thuna na tumme US cabinet member in ni thum chung zet an ria chil mai hi chu angai theilo hle ni hi engthil po ati ein huam nge don ne na lang US Health Secretary Kalchan hi thuruk tam tak chu om nge inarin oma ma se Taiwan atlo chan hi Taiwan in coronavirus a control thei dan thuruk a soi pui don ni om takani Alexian President Donald Trump thu cha akeng teu poinarin oma tunla US China trade war vuak veta Taiwan chet dan turte nasazo ka China laka trade war be chun zom dan turte a soi pui ngei turarin ani bok Taiwan kan soi to he chuan South China Sea chungchang hi soi te langai ngei boka kumsang khat zakwa somli panga khan China hian Japan atangin Taiwan hi ala a sangkhat zakwa somli pakwa atang khan boina neu a om chhota a China atangin om rang ta ni ma se China hian aram angin alangai renga voin thleng hian United Nations sapo member ala ni hlei theilo a chan chu China hian a veto power mangin apai thmak theitlatani Taiwan hian independent nation ni ahrasat don hle ni inalang rambung engemaw zat chuan independent nation angin an chiar chhoto na chungin atak taka zalen tur chuan hunala du don ani hi tuntruma US Health Secretary in Taiwan atlo thut mai hi China chuan mon na le rem na ti chetura local ani alo ti mia maya ani na chin po hi omang China hian Taiwan hi thunu na tum renga ma se US ain rol thina wangin khothlang lama an thleta zoka South China Sea boina apo US chu akhai pa taka atang ta hial renga ramte naw zok te thlawanga ho ati thei ome Taiwan President Tsai Ing-wen hian China ho tu te chu Taiwan thliarkar suasam tu ti ina soi thina ramzalen ni tumen ma alave charani Alexian Taiwan President mu in Taiwan chu COVID-19 hripui dauna konga ming tha ramdang enton tura ro rel na fel nei ani mipui ro rel na sarkar hlim tha chiang takina lang ti na fak mol maya ti chuan Taiwan President chuan US chunga alom thu a soi ve boka China sarkar in thapui tho in theito pin do thin ma se US pui na zara Taiwan chu World Health Organization member zinga chiartel ani ve theita chu lom omati thu Alex Ashil ve mol boka Chrisel na chungchanga kher hi chuan politics hi inrol lo se tha Beijing hian min khak renga tuna chuan in chir ta veang ti in Taiwan President chuan soyani Taiwan atlo chungchanga China lo thin rim vel chungchang chu chanchin bumi ten Alex hi anzota US sarkar atanga kathuron hon hian Taiwan le US inzomna ating het zual saudona ral thuam sumdona Chrisel na mipui ro rel na le zalen na nei turin US in Taiwan hi apui reng don ti in
China thin ur nge na chan tura ngai thei thu a soi chuak ani tunlai ripui do na konga Taiwan malak na hian faka hlo hle renga an hne na tanga injir du ram an tam hle ni China ne na in then om le in kalpo reng ni ma se Taiwan rama hian mi zanga chau COVID-19 hrikai an oma mi pasari in an thi pui chawani US ve thum chu tuna hian COVID-19 thi pui tam na ber record ta kol meka mi noi khat le sing ruk chuang lai an thi to China chuan US Health Secretary in Taiwan at lo hi ayan liam mai don lo thu apuang nga la apuan ang ngein a jet fighter J11 le J10 te chu a thlo chua tir ngal vet maya Alex le Taiwan President in mu ma chi khan Taiwan raman valu tre pani Taiwan lampo in ring sa renga om an lo ni ve boka anti-aircraft missile te chuan China jet te hi an zui ngal chata poyan khoi man zia lawani Taiwan sipai te hian an dang ne hrim nge China hian angam tak lo nge ni don ni US cabinet member meu acham chung hi chuan Jinping a ho te hian engthil ma hi an tingam tak lawani don hi tuntruma China jet te chet dan hi kumsang ni le som paruk nulama atum thum na chia ani a Taiwan ram chung an lu thuk ber trum ani nge coronavirus alo chuat tir khan Taiwan hian World Health Organization ne na thil tam tak khiat tir lo du thina ma se China hian WHO wa Taiwan atel ve remati ngai lova China ram thawani ti in Beijing in a veto power mangin apai thina ma se hei COVID-19 ne so taka an thunun theita ka wangin ram tam takin Taiwan chu an thlop ta a WHO wa palai anei thei ve don ta ani Donald Trump du lo tu te chuan tunlai US China kar thu hi an soi sel na sa ve khop maya Democrat so chuan COVID-19 na thunun hlei thei lova November presidential election la thani chawa om ta sia a ming chiat na thup bautumin South China Sea lama buai puani hi mitam tak ngai venturin China chu abei tamal mal mai ni ti in President Trump malak na hi an sel ve boka an thlir na tang chuan adik na chen po om ve nge yenarin om ma se China che zia hi kan hai reng lova US President Donald Trump in heti tak hian do dal lo ta se South China Sea vel hi chu athunun fel der to inarin omani Trump administration chuan China hi chu sira anol zela heti lai hian China ram then omte a hui kho mek thunga India po tiamin tuna hian China lakha phubalak du ram hian tam ta hle ram dang zong in COVID-19 an boi pui lui lain China chuan alaka US policy a mu mai ho lova tana kho na save khop maya kan hriat angin COVID-19 dam doi chu mantang kaya tum le me ka Bangladesh Brazil le Pakistan te chu dam doi en chin nan amang chho me ka ni hi China politics hi akal tluang chi alo mai thei bok heti lai hian Donald Trump thannon le ani thei nan Republicans le Russia an tang kop ti thu alo thang ve me boka karni liam ta mai khan United States National Counter Intelligence and Security Center a director William Evaniva chuan US election lo om tura rampon lama tanga enroll tumna thumak sak taka soi chuak tatlat mai he thu soiron ti chiang le zual tur le zui tur hian Donald Trump chu president atana thannon le ani theinan Russia ina puyani ti soyani mu mai rual lovin Trump tho pui Congress Republicans le Russia sarkar chu Trump atlin le theinan an thok dun ti atar langani report alan danin heng ram pathum Russia China le Iran te hian Trump president atana thannon ani theinan election a enroll antum ni ina soya annuwa China le Iran chuan an rilru thak danglamin election a hlo se andua Russia nero adin nangaya alading ti atar langani riat theu tuangin China le US boruak chuan coronavirus awangin chiat lama pan zela anin kara trong kam thlum le boruak mon om riat tura om meu lawani hi theito pinanin nor chho mek zel chu ni a enge mon an zel don ni